slime. Yo ya tengo acá mi bolsita porque acá tengo el slime, pero porque no tenemos tupper. Bueno, mi mamá se va a fijar porque se me está secando el slime, así que bueno. No les recomiendo que lo pongan en una bolsa porque le van a entrar todo el viento y bueno, se va a secar. Así que creo que bueno, tienen que guardarlo en un tupper y no en una bolsa. No se pega en la bolsa, solamente es que no sé, está re fluffy el slime, pero no. Se seca. Así que bueno, recién hice un slide que bueno. Así que bueno, mi cola. Acá dice cola porque se llama cola. Y cola de Claycolor. Estos son de la marca de colores. ¿Viste la marca de colores? ¿Vieron? La marca de colores. A ver, acá está. En la marca de colores, acá cola dice adhesivo vinílico. Adhesivo vinílico. Bueno, me duelen las manitas porque hice un slime. Y bueno, lo tuve que amasar. Bueno, dejemos de hablar y vamos a hacer el slime. Me queda un cachitito de plasticola, me queda hasta acá. Pero mi mamá me va a comprar más plasticola mañana, así que mañana le hago otro video con mi amiga. Capaz que voy a hacer con mi amiga, porque mañana va a venir mi amiga a casa, acá, pero la van a ver si viene, porque dijo que capaz que iba a venir. Así que espero que venga, así grabamos juntas. Y bueno, vamos a empezar. Ya está abierto la cola. Porque si no está abierta es porque está para abajo, pero está abierta. Así que necesitamos cola, después una cucharita para hacer remover y remover. Después activador, que bueno, no lo tengo hasta acá porque hice muchos slimes. Después lo dejé afuera porque hace mucho tiempo yo hice muchos slimes. Bueno, grababa a veces, no, nunca grabé, solo una vez que grabé y casi se embarró todo el slime el celu porque es que estaba re pegajoso el slime y bueno, lo tuve que tirar. Así que bueno. Por eso tiene hasta acá, pero bueno, mi mamá me va a comprar más para mañana hacer slime con mi amiga. Así que, y después vamos a necesitar un bol. Bueno, ahora sí, vamos a empezar. Les recomiendo que usen un bol grande, porque si usan un bol chiquito para hacer slime, no saben si le va a quedar grande o chiquito el slime. Así que les recomiendo que usen uno grande como este, pero porque no saben si les va a quedar chiquito, le va a quedar grande el slime. Así que bueno, vamos a poner toda la cola. ¿Quieren? Bueno, primero vamos a poner un poquito para después, si necesitamos más. No sé si voy a poner toda, pero voy a intentar a ver si pongo toda. Si pongo toda, pongo toda, pero si no pongo, no. Y bueno, va a tardar un poquito de poner toda la cola, así que bueno, capaz que trabe el video, pero mi mamá no sabe bien trabar, así que lo saca en vez de trabarlo. Así que, y me está grabando mi mamá, que por supuesto se llama Giovanna. ¿Vieron qué lindo el nombre? Pero yo le digo siempre, ¿por qué te llamaste Joana y te podías llamar ella en realidad se llama Juana. Y yo le dije, ¿por qué no te llamas Juana en vez de Juana? Y ella me dijo, porque no me gusta Juana, pero bueno. Yo no los ofendo porque si se llama una de sus primas o ustedes Juana, a mí me gusta el nombre, medio me gusta el nombre, Juana, pero